Te ja' jlumal te banti k'alal te ya xk'ot te jk'op ka'yejtik ta apiselik. Y ja' jich in te bit'il te kich'otik te schanebal te punto, invitan a participar en el concurso estatal de pintura infantil y juvenil 2013, xchi te ja' te kich'otik te schanebal te punto. Ja' me mine te ja' jlumal te ja' nix ix bit'il te la kal tel te la jk'axbetik sk'oplalil te 16 k'aal, te ja' nix jich lunesil li' to te ja' jlumal. Y ja' jich in te bit'il te la yal tel te ajwalil ku'untik te li' ta banti ta jlumaltik te Chiapas, ta swenta yu'un te ja' te ay te jun te programa te swenta yu'un te ay te concurso te la xjachik ta swenta yu'un te pintura infantil y juvenil 2013, y ja' me jich sbiil te ja' te evento, ja' te bit'il te ya te jajch, te ja' te yakal te pukbeltik te sk'oplalil. Y ja' mine te ja' jlumal te ja' te bit'il te ay me te la kaltik nix tel awa'iyik te ja' te k'axel te semana, te ja' te ay te alnich'anetik, te ja' te bit'il te la xjach te jun programa, te ja' te ajwalil ku'untik ta swenta yu'un te estatal de pintura infantil y juvenil 2013, xchi te ja' te ay ta kaxlan k'op, te ja' me ta swenta yu'un te mach'atik a te alnich'an, ch'iel kolel te ja' te ach'ix keremetik, alaletik te mach'a te ya sk'an te ya spas ba te yak' te sbiil ta swenta yu'un te ja' te concurso yu'un te pintura. Pintura ja' me te swenta yu'un te spasik te alal dibujo, te ya spasik te alal lok'ombail, te ay te bintik te ya sts'ibuyik, ay te alal janin, alal k'op ayej te bintik ya sts'ibuyik, te jujchajp te bintik te snopojik, y ja' me mine ja' me swenta yu'un te ja' te concurso, y ja' te alaletik, te alal alnich'anetik, te ja' te ay te bit'il te ay nax me ya'bilal mine te ja' jlumal, ay nax ya'bilal jajchem, y ja' nax ay ya'bilal, ay me ya'bilal lajem mine te ja' jlumal. Y jich in te ja' te ay te ya'bilal te jich te bit'il te yaloj tel categoría A de 7 a 9 años, y categoría B de 10 a 12 años, y categoría C de 13 a 15 años de edad, xchi te ja' te ay te alal kaxlan k'op. Y ja' me mine ay la me ka te oxchajp y oxkum te ja' te bit'il te ya spasik te concursar. Ay la te jkum te alaletik te mach'atik a te jajchem te ya'bilal yu'un te 5 ja'bil a 10 ja'bil te ja' jlumal te ja' te alaletik, sea me kerem, sea me ach'ix, teme ja' te ya sk'an te ya spasik te participar yu'un te concurso, yu'un te ja' te bit'il te ja' te alal janin pintura, te ja' te bintik te ya sbonik, te ya spasik te alal lok'ombail te ja' jlumal, ay bal te slok'tayik alal te', ay bal slok'tayik alal mexa, ay bal slok'tayik alal janin, alal caballo, alal chambalam te bintik junuk te ya sk'anik te ja' jlumal, ay bal slok'tayik janin, alal janin te'etik, alal witsetik, muk' ja', ma jna'tik te junuk te bintik te ya slok'tayik te alnich'an te ja' jlumal. Y ja' te ni yan te categoría te ja' te yan jkum a, te ja' te ay te mach'atik a te alal muk'ikix, jajchem ya'bilal ta 10 ja'bil, y sok te ja' te 13 ja'bil te ja' jlumal, sea me ach'ix, sea me kerem, y sok nix te yan te ja' te banti te yan te mach'a te ay te toyemikix yalal a'bilal, jajchem ya'bilal ta 13 ja'bil, y lajem ta 15 ja'bil te ja' jlumal. Y ja' me mine te ja' jich bit'il te la jcholbetik tel awa'iyik sk'oplalil te ja' jlumal, y te banti k'alal te ya xk'ot te jk'op ka'yejtik ta apisilik, y ja' me mine te ja' te swenta yu'un te ja' te alal concurso, yu'un te ja' te alal pintura, ja' te alal pintura ja' me te swenta te ja' te ay bintik te ya jlok'taytik, ay bintik te ya jbontik te ja' jlumal, sea me ay alal jtul kersano, ay alal janin, o ay janin mismo familiares te bintik te ya jlok'taytik, te ja' te bintik ut'il ayotik ta jujchajp te jnailtik te ja' jlumal, te ja' te mach'a te yak yilbelotik te ora to, pasik invitar teme ay snich'an atajunik, ay snich'an awixik, ay snich'an mach'a te ay te yalnich'an awilik, te mach'a te ya sna' te spasel te alal dibujo, y sok nix te ay te awalal ijts'inik te ja' jlumal, y pasik me invitar, y te banti te ya stak' te ya ataik te alal información, ja' me te banti ta ta Coneculta, te li' ta banti te yolilal te jlumaltik te Chiapas te ja'ex lumal, y ja' ts'in te banti te ya stak' te ya ak'an ya xbajt awak' abiilik, y ja' te banti ta li' ta banti ta Coneculta, ta banti ta Boulevard Ángel Albino Corzo, número 2152, Colonia San Roque, código postal 29040, li' ta banti te yolilal te jlumaltik te capital, li' ta banti te Tuxtla Gutiérrez, ja' me mine te ja'ex lumal, te banti te stak' ya xbajt awak' abiilik, ja' ta banti ta Boulevard Ángel Albino Corzo, número 2152, Colonia San Roque, código postal 29040, li' ta banti te yolilal te jlumaltik ta Tuxtla Gutiérrez te ja'ex lumal. Y ja' jich o te ma ma'uke, ochanik ta banti ta correo, ta banti ta Coneculta, y ja' mine te ja' me jich la kalbetik te sk'oplalil awa'iyik te ja'ex lumal, y mach'a te ya spas te ala ganar te ja' te bit'il te ay te ala concurso, ay me yala premioik, ya me yich'ik ala a'bel ala premio te jujuj chap te jun te categoría, te jujuj chap te jun, bit'il te ay te oxkum te ja' te ya stsal sbaik te ja'ex lumal. Y ja' mine ja' nax me jich la jko'tantik ta apisilik te ja'ex lumal, te banti k'alal te k'ot te jk'op ka'yejtik ta apisilik, te mach'a ya kal ya'iybelotik te banti ta Lario, y ja' mine ich'a me spatbil awo'tanik, y wokol awalik te la ajoinotik te ja' te bit'il te li' ta banti k'alal programatik te ja' te Noticiero Maya li' ta banti Diario de Chiapas, li' me ayotik te en vivo li' ta banti te yolilal te Tuxtla Gutiérrez te ja'ex lumal. Y le agradezco infinitamente a las personas que nos tuvieron acompañando desde el vía del internet, de la página de Diario de Chiapas y .com, y aquí estamos transmitiendo desde el en vivo aquí en la capital chiapaneca, y aquí en el Diario de Chiapas y .com. Y le agradecemos y muchas gracias por su atención y que tengan excelentes tardes y Dios les bendiga. Ja' jich lumal, jo'onek me kajwaltik ta apisilik te banti k'alal, banti te ya xlok'ex, banti te ya xbeel xlok'ex a mne ja'ex lumal, jo'onek me kajwaltik, ila me awil abaik, Dios me ya soinex te ja'ex lumal. Li' te yan vuelta kil jbatik.